Kardom dom nanglitum, pini ke ni sirikep lo mate day 9 lo indefinite hunger strike. La indefinite hunger strike day 9 pen atumi an bang nelitum ta iphu karting karjap thek ka karjap abang ta kasiksak dolo tame ajak tam pulo lam ningjedet people alam kaningje ke kosonsi lam ningje undet ningjeje ta dokjedetlo mane all Karbi Anglong pen si monit kevang Dima Hasao pen ha Nagaon pen kevang atum do ha Sonapur pen kevang atum do mane ne ke ethe theni bang ke ingtangte ejakong le ave puta ningje nangkoklo glucose en pen la ORS lahai doctor atum nangketoi ateng pen law and order atum nangketoi ateng pensi lapusi enponbom lasi non bang ke drama pu kachipu nangji lapen kipuji bang ta ave pu pusi ningthelo kachobai tangho pirthe lahai meme heno atum la sab anuttin ta din de ta ning chirui do pu pusi ningthelo non neliphan tame emehang kosonsi keheno ma, emek kosonsi chekrok ma, ingtur pen chenglok, ko-ansi kachungkreng hala kechetheklong phronglo dak atum anta, tumi doctor lahai kadokave pensi BP low bomlo, sugar level tame ajak atum ke low atum low lo, si lahai kadokave pensi laso angdeng lo si tongsokot pen rat aphan isi kachiningri bang ke Karbi Anglong arat atok ano aphan athe lake party alam ta pupe, song alam ta pupe, dhorom alam ta pupe, ladak kachesong atum bangkep aphan pathe nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan chini nangji pu alam ta pupe, bangkep aphan archu nangji, bangkep aphan ro nangji pu alam ta pupe, non bang ke a Karbi Anglong si vir chok jutkoklo apotsi a Karbi Anglong arat si non bang ke charju seroi nangpo. Kar halaso kacharju si non bang ke kachesong lasi nelitum ke pharvetlo. Nelitum bangkep aphan vangvong pen nangchingkiji pu hala ke nelitum ke chingki thekthe. Bangkep aphan nangchingki aphansi pini chingki joi nangpo bang ke hala nelitum kroikre. Chingkiji pine rat do nangpo, rong asar, recho, habe pinpo do nangpo, song hamphang atum do nangpo, halalo pulo tangte nelitum ahin pen ke la-ansi itum chingki halalo lasi. Karbi Anglong arat do-an atum tame laso a video bang un-an, un-an, un-an share ik tha non adak adung rai ke non ilitum rak dai. Kedo adim ta itum hunger strike ta lason adim si kedolo arlo chebeng choklo. Barpi barso ta aphi si dolo, Langchinglu adim ta aphi si itum siklo. Boundary wall arlo si chethap thotlo, laso boundary wall arlo ke itum ke hapu ta damno lo, pu ta damno, hat tovar an itum ke damde lang ha kecheng pen ta. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum same klemji apot klem pame pupu, rat aphan isi aseme pi pen lapen aphrang man halaso lamchak sim ke choche junsi bosi dothiplo, keso ke-un-e ta pusi chepaningding ponbomsi pusi chelang ponbom lapusi Karbi Anglong arat atok ano Karbi atum do-an aphanta mini badu a-party a-Karbi noi, badu asong a-Karbi noi, badu adhorom a-Karbi noi, te ilitum Karbi atum ke jutkok kejut angdeng si nangdetlo, laso kachesong ke lake PGR alam ke kali, isi alam klardak seme, laso kachesong alam ke lake PGR alam ke kali, laso kachesong alam ke lake pine longle patta chot kali, laso alam kachesong lake Bokolia along eviction claim klerek border alam ke chot kali, Karbi Anglong non ke jutkoklo, jut-etlo Karbi Anglong non. Lasi la Karbi Anglong jutkoklo si non ilitum kachari atum aphan kacharju nangpo, adon tin, arong tin, ahavar tin, Karbi pu atum an ke arju nangpo. Karju nangpo apor arjujedet apotsi nangchongthuidet nang ta dojoi, nanglemdet ta dojoi, nangpartingdet dojoi. Apotsi non bang ke karju nangpo aporlo. Apotsi non halaso karjuji aphansi nelitum kan simi nathan dola bangkep atum ke nelitum ke rat aphan amek paprang chot. Nelitum aphan nangkachingki nangji pu aphan ta kali, nelitum aphan nangro nangji nangchini nangji pu aphan ta kali. Dak ahok nelitum bangkep ladak nelitum hunger strike do atum an nelitum dak bangkep a-list dak bi. Pi apotsi bi ma pulote nelitum aphan nangkapachiniji aphan kali. Tame in case lam kedokok nangpo, lam kedo bang ke ladak kaprek kaprek pen achar achar pen kevang atum dopik, achar achar pen dak nangkedun atum dopik, komat atum kecho atum ta do, mane atum kechoche atum ta do. Ladak kedo pen komat atum kechobom atum ta do. La same la bangkep atum bang ke la purely hunger strike lo. Mane halaso pa participants po halaso aphan chot mo non phit kopine lam kedokok nangpo apotsi halalo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan ruithilem te rason lo, nelitum dak bang ke Karbi arat aphan mek paprang chot, nelitum aphan nangchingki nangji ke tame hala aso akisung, akisung Karbi akhei along non longle patta longle nangnam longle pu atum ta nangnam, longle patta nangnam longle pu atum ta longle patta ke bang long varetlo. Vot, lapen Karbi parok atum ta Karbi Anglong along longle phelang longle patta nangcherai longle pu atum si non ke longle patta kelong ta bang joi, jong, joithumu. Longle patta non ta pibom lang, trading license ta pibom lang. Lahai kadokave non bang ke Karbi Anglong along bang ke non Karbi atum apharman kali, kalidetlo, totally minority si non nangman-etlo ilitum. totally minority nang manelo. Karbi atum ke non ke khei kerai pu kalite. Non dak live kelang atum ana isi alam abangke buji matha singme, lake itum a-future non laso a-generation ta itum siksak elo, sakuri kasiksak, kereng kasiksak, harlong kanghu pensi mudin mereng bom cholo, chainong kanghu pen, thengpi kanghu pensi, ilitum kadokave ta non abangke aphi so so chepangreng atum laso angdengsi nanglerok non ke, athengpi ta avelo, aharlong ta avelo, achainong ta non abangke avelo. Apotsi Karbi Anglong arat angkangpi atum ta morning kangsam milur ke kai aphansi choningri-iklo. Adon tin, ahavar tin, alongri tin, nanglitum milur kai pen, nanglitum Facebook along tame nangtum isi digital isi a-protest asonsi manpo, milur kai pen nanglitum isi a-post abang nanglitum chapdir-ik tha, milur abang anuttin ta kai-ik tha. Laso milur ke kai ke lake nelitum bangkep apharman kali. Lapen nelitum amen ta nang-en-ikri. Nelitum amohor ta tarik-ikri. Ladak bangkep aphan chingki nangji pu apharman le mohor ta ketar tha, nanglitum milur ta kekai nangji kali. La bangkep atum aphan chingki damnoi pu ta puri. La bangkep atum aphan pathenoi pu ta puri. Nanglitum milur kekai abangke Karbi Anglong non Karbi akhei si non ke nangjutkoklo, Karbi Anglong si non ke nangjutkoklo, apotsi pini Karbi Anglong nangjutkok ason Karbi atum si kacha karju nangpo, kacharju nangpo pu, halaso kacharju nangji pu akachesong, kachingri, halaso kachingri angthek abang kachepaklangji aphan. Laso angthek abang chepaklang-ik tha. Non abangke council kachari atum abang non abangke aphan abang ilitum abangke karjuji si kethailo. Kopi nangkachari rong ma, koson keklem rong ma, longle patta pi pusi, longle patta kipi, trading license kipi, arnivang angtan pen bangso kevang, arnivang angtan pen bangso ladak nangkedo nangkethak pen non abangke ilitum council along ta Karbi atum ajakong avelo. Council along non abangke Karbi atum pupo ho, kerengji avarsai ta longdunde bom tanglo. Karbi Anglong angkangpi along tame longle phelang ke bangsi nangcherai thiplo. East West upelo, Karbi Anglong lote Karbi Anglong lo. Halaso abangsi non abangke la non akar ta kachari ta Karbi si kachari. A CM, EM, MP, MLA, Secretary, Mondol, SK, ARO, kadokave do-an ta Karbi atum saise. Lapen non abangke tame ke kesung ta Karbi, kepho ta Karbi, kithi ta Karbi, eman kave ta Karbi. Apotsi la methang angbong ason ke khei angbong si charjudak nangpo. Khei angbong si charjudak nangpo, lasi nelitum dak bangkep atum aphan ke laso kachingki along ke nanghang ponpe chok, la abangke non Karbi Anglong nangjutkok ingsamklip anuttin adeng tur ave si non laso hunger strike pen kangchir kalang-it pen abang itum laso abang chechak nangkok ta arnisi pen chaso alam ta chethan-etlo pusi adon tin si ahokpet karju nang, kopi apotsi lasondetlo. Anuttin ta Karbi Anglong along adon tin, ahavar tin, alongri tin Karbi pu atum aphan ke nangricho noi, rong asar noi, habe pinpo noi, rat chari klem abang noi, songjapo noi, rat keja abang noi, anuttin ta la abangke karju nangji alamthe lo. Ta non abangke itum arju abang ave, lasi non abangke itum la khei nangjutkok non ejakong si Karbi Anglong nangrurai aphi ta jongsi arjujelang pulote mentu si karjulang nelitum. Apotsi nelitum bangkep amen nang-en nangne, nelitum bangkep aphan nangro nangne, nelitum bangkep aphan nangpachini ta nangne, nanglitum milur kekai abangke isi kachingri angthek abang le chepaklangnoi. Kalanglo, laso a-issue abangke ahoklo, laso akachingri abangke la kakenangsotlo, laso Karbi akhei akesung ke la ahokpet akesung lo pu halaso kesung, laso kesung abangke la ahokpet pu halaso abang le nanglitum pu-iknon, la abangke PGR chot kalilo, longle patta kipi non hala ST aputhak ta lo, Karbi Anglong pen non dodun joilang ST kipi aputhak ta lo, lapen trading license kipi tong ho, border alam ki tong ho, aningkanvang border along along Karbi atum apran kedam nang, Karbi atum aman apeng kave, council vole voreng avarsai. Kaita jonghe le a-post ong le klang ta Karbi atum ke phan pharo pen banghini si long chodi. Tangte pini council kekim kopisi ale kedolang. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum tame non dak live nangkelang atum lapen nanglitum laso abang arong arong dak nangkelang atum an tame nanglitum donrap jirpo jirpi nanglitum hem tame, tovar tame, field along tame, nahok tame nanglitum milur abang kai-ik tha. Milur abang kai pon-ik tha, la milur kekai ke kachingri, la milur kekai ke ning isi chepaklang aphan, la nelitum aphan nangchingki nangpo kali, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. Nelitum aphan pu hadak choche junje atum aphan dam pen chingki nangpo aphan kali the, rat aphan nangchingki nangpo pu abang. La hala lo, jasemet lasi kadokave do-an tame song, dhorom, party pu alam avelo, lasi anuttin tame laso abangke non song amen chipupepin, dhorom amen chipupepin. Non itum ladak abangke pini kachesong angdeng la-an si kephlaklo, Bithung pen kevang pu arat si chevang theklo, Rongkhang pen, Nilip pen. Lumbajong pen, Mahamaya pen, Korkanthi pen, Langhin pensi kevang pusi chepangthek rong lake, badu a-party asong le vang ta, Songjapo le pu nang ta halaso Songjapo ke mane arong kedo ke ma ho. Songjapo le vang ta mane arong asar kedo, adon mekar kedo, arong amen nangchethan le ladak vang-o inut Karbi pu pen, dak le lam nangchethan-oi pu abangsi, pu rong nelitum ke lasi, lapen anpar ke phlak athai ta avelo lapen, badu asongja le vangnoi dak vangra nangli dong ahemphu nangchekrong ladak, nelitum ke ahemphu ta chekrongkre pu ta pu-etlo. Lapen ajahak atum ta pulo, leader atum non rat kachethute ke aphong aphong chongthui chobai onglo pu ahok halas ta matha meme alamlo. Ahong, mane, aphong aphong kachobai kachongthui ongsi rat ta konane ke aning kebi dokok hala abang chinisi non ke halaso alam abang ta phardaklo. Rat aphan abang ta isi alam abang phardaklo. Lam kephar abang ke Karbi Anglong along aphong aphong kepho halaso kepho angthun pen non nelitum abang ke, nelitum ke chingki ke pulo ke. Leader nanghok nelitum ke ja abang ta kali. Rat atum pen le chingki nang, rat aling lo pusi lasi pukoklo lasi, rat pensi edon inut nanglo kacharli theknoi, thekthenoi, kopi apotlo. Ne longle pi apotlo nangkekonpi ke, ne pei aphan pi apotlo nangkelangrempi, ne pei aphan pi apotlo aman nangkejor ke. Halaso abang ke jong helo thekthe abang ta, ano kangthong amek kave abang ta, laso abang ke ningje thek. Apotsi atok ano kedo Karbi arat do-an atum aphan same laso abang nanglitum un-an rong rup ahavar tin dak kelang an atum nang un-an kaprek prek kachatai pen nanglitum pachetakpo Morning Assam, porphai phli pho ingtingrimlo pulote la ingtingrimlo along abang ke anuttin tame nangli hem tame, rong tame, tovar tame, field tame, hithi kulat tame, kacharli ariso ejang atum tame, osomar atum tame, saru sarlar atum tame, anuttin tame, milur isi kekai, la kekai ke kachingri aphan, la kekai ke karju, khei angbong kacharju, charju dak nangpo, charju ak nangpo. Non jongsi charju chelang pulo tangte, laso Karbi Anglong ke kijutlo, chesong abang ta avelo, klem abang ta avelo, kasurrender lo anparke. Hala abang lo jasemet pet ke lasi. Nelitum ke lapulo jo, ko-an kapajut, kapajutje abang ke hala helo lasi. Aphong phong chethan nangkok ason lo jo, non nelitum aphan arnisi along ke nangkangnek choi, nangputhot atum dopiklo. Non skin kaheno chengdanglo. Nelitum ke arnivang gym damver atumlo. La gym kedam ta non injection saline nangkepi an ta doctor nangkepon arthu nanglongle set nelitum aphan. Elong pumdet, elong pumdet.